brow soap. So, gagamitin ko tong Glow and Go Beauty na brow soap. Tignan nyo kung gaano siya kalaki. So, first, syempre, kunin nyo yung brow soap nyo. Tapos, sprayan nyo siya ng liquid. Pwedeng water, pwedeng facial mist. Huwag sobrang basang-basa ha, yung tama lang. Yan, then swirl nyo lang yung spoolie nyo. So, once meron ng product sa spoolie, pwede na tayong mag-brush up. Brush nyo lang siya sa direction na gusto nyo. Pwedeng yung normal na shape lang or kung gusto nyo yung bushy brows yung nakatayo, kayo bahala. Ako, siguro yung normal lang. Then once you're happy with the shape, gamitin nyo yung end ng spoolie nyo to press the brows in place. Tignan nyo yung difference, guys.